Pisuussutit uumassusillit kommunikkaartumik annerusumik aqunneqarnissaat eqqarsaatigalugu sutigut iluaqutissartaqarsinnaava? Iluaqutissartaqaaq uaniitsoq kommunikkaartumik taava akissaassaqarnerullutik misigisimalernissaat pisissutsinik uumassusilinnik imaat aqitsinnissaminnut. Nunarput isigutsigu isorartoorsuaq, angisoorsuaq, inuuniarnikkut assigiinngitsugut atugassaqartitsisoq pissutsit assigiinngillat. Taava pitsaanerusumik pisuussutit aqunneqassappata nammineq soorlu kommunerisami imaluunniit nunap immikkoortortaani pissusiviusut annertunerpaamik ilisimaneqartarput taamaalillunilu oqinnerusumik aqutsinermi atorneqarsinnaassallutik. Sutigullu akornutissaqarsinnaasoraajuk? Akornutissartaa uaniitsinnaasut isigineqarsinnaavoq politikkerit avataaninngaanniit immaqa tatisimaneqarnermikkut immaqa pitsaasumik aalajangiissaagaluarlutik killilimmik aalajangiisalissappat imatut uumasut pisissutigut eqqarsaatiginagit kisianni inuit eqqarsaatiginerullugu. Tassami imaassinnaavoq qitiusuminngaanniit soorlu Inatsisartut aqqutigalugit pisortaqarfiillu aqqutsippat ungasinnerulernera eqqarsaatigalugu ajornartorsiutitaqarsinnaasoq. Suli tassa nalunaarallarpoq. Tikilluaritsi. Tulukkami paasititsiniaalluta innuttaasunik isumasioqatigiissitsigaangatta tamatigut ajornartorsiutitut taaneqartarpoq pisuussutit uumassusillit pillugit qitiusumik aqutsisoqarpallaartoq kommunillu annerusumik akisussaatinneqartariaqaraluartut. Tamanna unnummut tassa eqqartugassarput. Aatsaaginnarlu unnummut oqaaseqataasussat ilaat marluk isumaat tusatsiarpagut. Pulaartugut tassaapput siulliit Martha Labansen, KANUKOKA-mi pisortaq, aamma Ole Heinrich, Aalisarnermut Piniarnermullu Pisortaqarfimmi allaffimmi pisortaq. Ilissi siulliullusi pulaartorissavassi, unnuup ingerlanerani aamma taarserneqarumaarpusi allanik. Aamma ilissi tikilluaritsi. Aamma ilissi tikilluaritsi maani pulaartut oqallinnermut peqataajumaarpusi, oqallinnermilu aqutseqatissara tassaavoq kingullermituut Parnannguaq Kleist. Martha, illit KANUKOKA-mi pisortatut sutigut uumassusillit aqunneqarneranni amigaateqartoqartarnera maluginiarsimaviuk? Malunnaataavoq nunarput isorartorujussuusoq, taamaattumillu Avanersuarmi, Kitaani taavalu Tunumi Kujataani pissutsit isiginnaaraanni assigiinngitsorujussuupput, taamaattumillu qitiusuminngaanniit aalajangersakkanik pisarnerit ippigineqartarput. Taamaattumillu kissaatigineqartarluni uagut pissutsit qanitagut nalunnginnatsigit kissaatigivarput annertunerusumik kommuni ataasiakkaani aqutsinerit aqussallutigit. Tigummissallutigit. Tassanilu aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni pingaaruteqartuusoq innuttaasut suleqataatillugit aalajangersakkat assigiinngitsut ingerlanneqartarpata, taava oqartussaaffik aamma akisussaaffik taamaalillugu inuiaqatigiinni annertunerusumik tiguneqarsinnaasoq. Aammalu kommunini ataasiakkaani innuttaasut peqatigiiffiit assigiinngitsut suleqatigalugit taamaalillugu siunissami, Ullumi amigaataasimagamik taanna? Takusinnaasarparput ilaatigut, oqartussaaffik massakkut kommuniinngikkaluarpoq, kisianni ataasiakkaatigut soorlu eqalunniarnermut tunngatillugu kommunini ataasiakkaani aalajangersakkat sananeqarsinnaapput killeqartumik. Tassani takusinnaavarput kommunini ataasiakkaani akisussaaffik tiguneqarnikuusoq, taavalu aamma tassani misilittakkat takutikkaat innuttaasut ilagalugit, soqutigisaqartut ilagalugit aalajangersakkanik taamaalilluni piareersaanermi aamma taakkua malittarisassat malinneqarnissaat annertunerusumik anguneqarsinnaasoq. Sumi taamaattoqarnikuugami assersuutigalugu? Kommunit ataasiakkaat misilittarnikuugaat, soorlu Nuuk Kommuniani maani taamatut ingerlanneqarnikuupput, eqaloqarfiit taarseriaarlugit matusarlugit taamaalillutillu ila sanngiissutut isikkoqaleraangata eqaluit ikilinerit tunngavigalugit aalajangiiffigineqartarlutik, taanna matoqqagallassaaq ukiuni taamannani, taavalu taamatut pereernermi ammaqqittarneratigut amerlisarneqartarlutik. Kommunit eqaloqarfinni aqutsinera tassa pitsaasumik nalilerusuppat? Amerlanerpaatigut isumaqarpunga taanna takutitsisoq innuttaasut taamaalillugu qanittumi suleqatigalugit aalajangiisarnerit sunniunneri aammalu ataqqineqarneri annertunerusut. Ole, ilissi qanoq misilittagaqarfigaasiuk taanna? Assigiinngitsunik misilittagaqarfigivarput, kommunit peqataatinneqarnerat, pisuussutinik iluaquteqarnermik aqutsineq eqqarsaatigalugu. Assersuutigalugu Ukiut piniarnermik allagartaqartitsineq aallartimmat akisussaaffiit annertoorujussuaq kommunit tunniukkaluarparput, kisiannili kommunit taanna akisussaaffik tigummisinnaanngimmassuk qitiusumik nooqqittariaqarsimavarput. Assersuut alla piniarnermik nakkutilliisoqarneq aallartimmat aamma ilaat kommunit tunniukkaluarparput, kisiannili kommunit sipaarniartillutik sipaarniartagaat siulliit tassaavoq nakkutilliisoqarneq. Taamaattumik aamma massakkut taanna oqartussaaffik tamarmi qitiusumik inissisimavoq. Taamaattumik marloqiusaavoq taanna. Allatulli nalilerusuppiuk? Kommuni imatut piareersimanngitsoq? Taava nalilerusunneruara kommunit piareersimanngitsut akisussaaffimmik annerusumik tigusinissaminnik. Taava aamma una erseqqissaarusunneruara una kommunit akisussaaffimmik tigusiniarunik taanna qamannga kissaatigisariaqarpaat qulaaninngaanniit peqqussutaanani. Kommuni nammineq kissaatigippassuk tunniunneqarli. Taava kisianni una qulaaninngaanniit pinngitsaaliissutaassanngilaq. Martha, qanoq isumaqarfigivit Ole oqaasii? Uani apeqqutaalluinnarpoq inuiaqatigiinni pissutsit qanoq isikkoqarneri. Taavalu aamma soqutigisaq annertuumik sammineqarsimanersoq. Taamaattumillu isumaqarpunga ukiuni kingullerni uumassusilinnut tunngatillugu inuiaqatigiinni oqallinnerat annertoorujussuuvoq ingerlanneqarnikuupput. Taamaattumillu aamma inuiaqataasut taamatut akisussaaffimmik tigusinissamut qaninnerusumik piareersimanera annertunerujussuulluni. Taamaattumillu isumaqarpunga nalilersoqqinneqartariaqartoq. Tassami aamma nalunnginnatsigu aalajangersakkat assigiinngitsut killilersuinerillu nammineerluta paasinngikkutsigit aammalu anguniagaat sunaasut paasinngikkutsigit aamma malinniarnerit ajornakkusoornerutissavagut. Taamaattumillu taannarpiaq. Malitsitsiniarneq tassani inatsisini malitsitsiniarneq eqqarsaatigivat. Takutitassiamik, ilanngutassiannguamik takoqqaalaassaagut, tassaapput inuiaqatigiilerinermi ilisimatusartut marluk, Søren Stach Nielsen, Frans Sejerilu, Søren Stach Nielsen tassaavoq atuisut ilisimasaanik ilisimatusartoq, taavalu aamma Frans Sejersen, nunatsinni aqutsineq, pisuussutinik uumassusilinnik aqutsineq annertuumik sammisimavaa ilisimatusarfigalugulu massakkullu Eskimologisk Instituttimi lektoriulluni. Atagu takulaariartigut. Soorunami Kommuneqarfik nammineq soqutigisagamiuk killeqarfiit iluanni pisuussutip illersornissaat taamatut avataaninngaanniit aamma takkunniarneq imaluunniit atuisut taamaalillutik oqaasiisinnaavoq mattussinnaallugit illersorniarsaralugu soorlu kangerluk illersorniarsaralugu kivisaasininngaanniit imaluunniit aalisarninngaanniit allanik atuinissaanik. Namminersornerullutik Oqartussat aaqqissugaanera naapertorlugu sumiiffiit ataasiakkaat maangagaq akisussaaffimmik angisuumik tigusinissaat ajornaqutissaqarsorinngilara. Iliuuseqarnissamut periarfissarpassuaqarpoq. Oqartoqanngilarmi piniarnermi ileqqorissaarneq maleruagassanillu eqquutsitsineq pillugit oqallinnerit Namminersornerullutik Oqartussat qitiusumillu allaffeqarfiup kisimik aallartitassarigaat. Aamma sumiiffiit nammineerlutik taamaaliorsinnaapput. Matumani soqutiginaatsilimmik mumingasutut ittoqarpoq. Illuatungaatigut sumiiffiit ataasiakkaat piumasaraat sumiiffiit ataasiakkaat anginerusumik akisussaaffeqarnissaat nakkutilliinissaallu. Tamatumali peqatigisaanik Namminersornerullutik Oqartussat qitiusumillu allaffeqarfiup sumiiffinnut ataasiakkaanut ornigullutik nakkutilliinerunissaat maleruagassallu malitsinneqarnerisa qulakkeerneqarnissaat piumasaralugu. Isumaqarpunga taakku akerleriittut. Tassa massakkut isiginpulaartoq akornanni oqallitsitsissaagut, siullermik Agathe Fontain, kommunit oqartussaanerulersinniarneqarnerat qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa isumaqarpunga pissusissamisoortoq aamma oqaatigineqareersutut nammineq akisussaaqataanerup kinguneranik aamma pissutsit assigiinngitsut ilisimaneq, qanimut ilisimaneq aallaavigalugit pissusissamisoorpoq taamatut naliliineq. Tassa kommuni pisussaaffimminnik atornerluinissaat takorluunngilaq. Erseqqissunik tunngavissaqarunik kommunit. Taava nammineerlutik suna suliarissallugu ilisimallugu taava nalornissanngillat. Aamma akisussaaffik sunaanersoq ersarissarneqaruni artukkerneqaratillu taava suliassartik suliarisinnaavaat. Ja, tulliani ingerlaqqeriarta. Arlaannik piumasoqarnerluni. Jensine Berthelsen. Aap, tassa soqutiginartorujussuuvoq kommunit annerusumik aalisakkat piniagassallu tassa pinngortitap tunniussinnaasaa uumassusillit pillugit oqartussaaqataanerulernissaat. Kisianni aamma illuatungeqarpoq taanna, isumaqarpunga ersersinneqartoq, namminneq kissaatigisariaqarpaat akisussaaffimmi tigusinnissaminnut soorlu taanna pisortaqarfimmiuminngaanniit oqaatigineqartoq. Kisianni taamaakkaluartoq uniffiginagu, suut ingerlaartarnerisigut ataatsimooruppagut, suut uninngaarfimmiippat, tassani kommunerisami, kommuneqarfiup killeqarfiata iluani uninngaakannersutut isigineqarsinnaappat, immikkoortissinnaasariaqaratigit soorlu timmissat uninngaannaratik ingerlaartuartuupput, aalisakkat aalajangersimasut kangerlunni aalajangersimasuniittarput ila, tamakkua qulaajarneqartariaqarput annerusumik oqartussaaffimmi tunisissagaanni soorlu assersuutigineqarpoq taanna Eqalunnut tunngasoq. Nanortaliup kangerluata iluaniikkama Tasiusami aasaq, paasivara aamma taamaaliorsimasoq ukiut tallimat. Kisianni piffissaq ukiut tallimat matoqqanerani maluginiarpara aamma atorluarneqarsimanngitsoq taama Eqalunerujussuarpat taakkua sumut atussavagut tunitsivissaqartissavagut. Ila kommuninut unamminarunartorujussuupput tamakkua. Qujanaq. Tullia Aqqalu. Ja. Uanga oqassuunga tassa Inatsisartuni oqaluuserineqarami una, isumaqarpunga pingaaruteqartoq eqqaassallugu Inatsitta una kingulleq tassalu pinngortitaq pillugu, imaluunniit pinngortitami illersuinissaq pillugu. Inatsit taanna pilersinneqarmat Inatsisartuni saqqummiussat pingaarnerpaartaasa ilagivaat aningaasartaqannginnera. Tassalu inatsit sunaluunniit pilersinneqartoq aningaasartaqartariaqarpoq. Taamaattumik taamaalioqqaannginnermi Inatsisartut namminneq aamma Naalakkersuisut piumaffigivaat Danmarkimut isumaqatiginninniaqqaassasut, isumaqatigiissutit assigiinngitsut pinngortitami illersuisut aamma Danmarkip nunanut allanut pisussaaffiiniimmata aningaasartaqaratillu. Taava taassuma saniatigut uagut pilersitsinissatsinnut, nakkutilliinissatsinnullu qaammarsaanissatsillu akissaqassagutta taava aamma kommunit namminersornerullutik oqartussat aamma isumaqatiginninniaqqaartariaqarput ooritassaat pillugit. Taamaattumik tamakkua piviusunngortinniassagaanni suli suliassaq nakkutilliinerinnaanngitsoq kisianni qaammarsaaneq, qaammarsaaniarneq annertoorujussuaq pilersittariaqarpoq. Tassa uatsinngaatsiaq immaqa aatsaat kommunit oqartussaanerulernissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Tassami oortaqanngitsumik sulisinnaannginnatta ilaa taamaattumik manna tikillugu killiffigisarsimavaat, soorlu imaat Heinrich oqaatigigaa sipaarniuteqartarnera kommunit, aalajangersimasumik isumaqatigiissuteqartariaqarpoq pinngortitap aammalu piniarnitta ingerlannissaanut nakkutilliinerit qaammarsaanerillu pissappata taava aalajangersimasumik aningaasartaqartariaqarami. Qujanaq, taava Leif Fontaine. Tassa uagut kattuffiup tungaaninngaanniit soorunami pingaartilluinnarparput atuisut, pinngortitami atuisut, piniartut allallu attuumassuteqartut, ilisimasaat atorlugit siunissami aqutsinerup pitsanngorsarnissaa. Isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq oqaatigissallugu tassa nunarput ineriartussappat siunissamilu inuuniarnitsinnut tunngassuteqartuni apeqqutini pingaartuni, uani soorlu aqutsineq assersuutigigaanni pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ineriartorneq nunatta iluaninngaanniit aamma ineriartortariaqartoq tassa nunami pissusiviusut aallaavigalugit. Ja, atit Aalaria. Juuruts. Ilumoorpoq taanna kommunikkaartumik ullumikkut aqutsineq annikiginartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni aamma aqutsinermi oqaatigisariaqartutut una pingaaruteqarpoq aqutsinerup tamarmik kommunimut tunniutinnginnissaa. Tassami aamma tassani sissuertariaqarami kommunit ataasiakkaat namminneq soqutigisatik malillugit ingerlanissaat aamma sissuertariaqartuulluni. Taassumalu saniatigut kommuninut pisussaaffiliinermi assigiinngitsullu kommuninut tunniussuunerini pingaartilluinnaqqissaarlugu uani aamma siunissami uumassusilinnut pisuussutitsinnut tunngatillugu ilannguttariaqarpoq inuit uagut atuisuusugut aammalu nunatsinniittut tamarmik pinngortitamut qanoq isiginninnerat qanorlu aqutsineq aamma taanna pingaartillugu ingerlateqqinneqarnissaa. Ullumikkut nalunngilarput kommunini assigiinngitsorpassuarni biologeqanngilaq. Tassa ilinniarsimaneq massakkut pinngortitamut aqutsinermut, uumasunut aqutsinermut kommunimi amigaataavoq. Taakkua aaqqeqqaarneqartussaapput. Tamakkulu assigiinngitsut ingerlatinnerisigut, piorsarnerisigut aatsaat tigujartuaarneqarnissaa taanna anguneqarsinnaasoq qularnanngilaq. Kisianni soorlu ima inunnut ataasiakkaanut tunngatillugu allagartanik nalunngilarput soorlu aalisarsinnaanermut akuersissutinik tunniussinermi ilumoorpoq kommunit tamanna ingerlattariaqaraat ullumikkut takusinnaavarput. Tassami kommuniniittut piffinniittut nalunnginnamikku inuk qanoq ittuusoq aammalu suni pigisaqarnersoq. Taanna immaqa ilanngunneqarsinnaavoq kommuninut tunniutatut siullertut. Finn Karlsen. Ja. Tassa siullermik oqaatigissavara uanga ajunngilluinnarpoq taanna kommunit piinnaataaffeqalersinnaanissaat. Kisianni taanna nammineq uanga isumaqarpunga uanga nammineerlunga kommuniinikuuvunga 80-ikkunninngaanniit aatsaat ukioq manna kommunitut tunuarpunga. Kommuni nammineerluta piumassuseqarnerput tunngavigalugu massakkut ingerlagaluarput. Peqqussutit saniatigut sukaterisinnaallutik. Taanna atortorujussuarput uanga Narsami. Eqaluit, ukallit, teriannissat tulukkallu. Taakkua immikkut uagut kommunitsinni aaqqissuussamik peqqussutit saniatigut malittarisassaqartippagut soorlu. Oqaatigineqarpoq eqaluinnarnik eqqarsaatigalugu, killilersuivugut siornatigut killeqanngikkaluarpoq qassisarsorneq massakkut samungarujussuaq killilerparput kangerluunut tunillaffik eqqarsaatigalugu qassit ataasiinnaat taamaallaat imaat ilaqutariinnut. Inummut ataatsimuunngitsoq ilaqutariinnut qassit ataaseq. Tassa eqaluerutilerivikkaluarpara massakkut ukiut taakkua ingerlaneranni malunnarsivoq eqaluit pitsanngoriartortut. Taavalu aamma ukallit eqqarsaatigalugit, ima sakkortuisumik killilersuinikuuvugut ukiakkut eqqaamanerlunga ullut 14-iinnaat taamaallaat piniartoqarsinnaavoq inuullu ataaseq taamaallaat marluk pisarisinnaavaa. Taava upernaaq aamma taamatut. Tassa allamik piserteqarsinnaanngilaq. Taamaattumik. Tassa kommuni nammineerluta killilersuisinnaalluarput. Tassa nammineq taanna pisinnaatitaaffigaluarpaa massakkut manna tikillugu. Kisianni tassa tassa pitsaasoq kommuni tamanna massakkut erseqqissaassutigineqassapput periarfissaq tamanna. Tassa sioqqullugu tamanna kommuni nammineerluta kommunalbestyrelsimi ilaasortat eqqumaffigisimaginngikkit maligara aamma paasivara aamma allanut taamaattoqartarsimavoq. Kisianni tassa uagut kommunitsinni assersuutigaakka taakku sisamat. Piniakkat assigiinngitsut sisamat taavakka. Taakkua immikkut killilersuiffigaavut uagut. Ilai sakkortunerusumik, ilai sakkikinnerusumik peqqussutit eqqarsaatigalugit. Illit? Ja, Timo Mølgaard. Uanga isumaqarpunga kommuni taamatut akisussaaffimmi annerusumik tigusinissaminnik periarfissinneqassappata tamanna pissusissamisoorluinnarpoq. Tassami ilisimavarput piniakkatsigut ilaatigut piffimmiit piffimmut assigiinngitsunik piniariasaartugut. Soorlu eqqarsaatigalugu qilaluaq. Qilaluaq Avanersuarmi kapeqqaanngikkaanni toqunneqarsinnaanngilaq. Uangulli qeqqani, soorlu Qeqertarsuaq eqqarsaatigalugu. Qilalukkat aqarlugit aggerseeqqaartarpagut nerisarfiannut tikiusseeqqaarlugit. Taavalu aatsaat taamaalluta ornittarlutigit. Kisianni aamma pulaartut ilaanni eqqaaneqarpoq ila kommuni pasipilunneqalereertutut taakkartorneqalerput. Isumaqarpunga tamanna pissusissamisuunngitsoq. Qanormi uumasut ingerlaartut, tassa imaappoq kommunini ataasiakkaani aalajangersimasuni uumasuunngitsut, aamma kommunini allani aamma uumasuusut. Taakku kommunini ataasiakkaani aamma taava aqunneqassappat? Tamanna periarfissinneqarsinnaavoq isumaqarpunga. Uagut nalunngilarput piniagarput qanoq piniassallutigu piffimmi aalajangersimasumi. Ja. Tassa kommunit qujanartumik ukiuni kingullerni annertuneriartuinnartumik suleqatigineqarput. Tassa pissutsit piviusut aallaavigalugit atuuttut maannakkut suleqatigiissutigineqarput. Uanga taamaattumik Ole Heinrich isumaqatigivallaanngilara oqarmat kommunit piareersimanngitsut. Maannakkut piareersarneqanngippata siunissami aamma piareernavianngillat. Martha erseqqilluinnartumik qujanartumik oqaatigivaa tassa sumiiffimminngaanniit sumiiffimmut pissutsit assigiinngitsorujussuupput. Taamaattumik aamma tamanna aallaavigalugu biologit qitiusumik inissisimasut siunnersuisartut sumiiffimmut sivikitsuararsuaq piffissaq atorlugu takkuteriarlugu naliliisarnerat qimanneqassappat, pissutsit piviusut aallaavigalugit naliliisoqartassappat, piniartut avatangiisimik inuusut, taakku ilimasaat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Maannakkut eqaluit eqqarsaatigalugu eqqartorneqarmata oqaatigilaassavara maannakkut piumasaqaataalernikuuvoq maleruaqqusanik kommunit sanasarnissaat ukiut tallimakkaarlugit taanna nutarterneqartassasoq. Tassa taamaalilluni taakku illersugaalernikuupput namminermini ukiut tallimakkaarlugit aamma nalilersorneqartussanngorput pinngitsooratik. Aamma immaqa uumasoqatigiit allat assigiinngitsut taamaaliorneqarsinnaapput kommuni akisussaaffimmi tigusineq ilutigalugu ukiut tallimakkaartumik maleruaqqusat peqqussutit allalluinnaat siunnerfigineqartut nutartertuartarneratigut. Taamaattumik Qanormi uumasut ingerlaartut soorlu timmissat arferit assigisaallu? Tassa uuma oqareernitsitut nunarput imatut isorartutigaaq, allaat Europa assersuutissagutsigu, Italiami piniarnerluttaqarsimappat, taava Italiami piniarnerlussimappata peqqutigiinnarlugu Europa tamaat eqqissitsinavianngilarput uumasut eqqarsaatigiinnarlugu. Taamaattumik ingerlaartarnera soorunami isigineqassaaq, kisianni nunarput aamma isorartunerujussuaq eqqarsaatigalugu, piffinni sumiiffinni assigiinngitsunik aamma naleqqussaanikut suleqatigiinnikkullu aaqqinneqartassapput siunnerfiit assigiinngitsut. Umimmaat misilittagaqarfigillualerpagut tuttut, kommuni qanimut suleqatigineqartigut pitsaasumik paaseqatigiilluarnikkut biologillu inissinneqartarnerat siunnerfeqartumik pitsaasumik. Ja. Tassa ikkunga ornilaariarluinnga. Qanormaa? Peter Davidsen. Piujuaannartinnissaq angussagaanni isumaqarpunga suliassaq pingaaruteqartoq. Pingaaruteqartorujussuaq aaqqissuussinerillu pingaaruteqartut. Taava uaniippoq. Kikkut tamarmik piniaqataasinnaanerat massakkut killiliiffigineqartariaqarpoq. Assersuutigalugu illoqatigiit tamarmik tuttunniarneq eqqarsaatigalugu piassinneqartarput. Taanna qimanneqartariaqarpoq. Tapertaralugu piniartartut, inuutissarsiutigalugu piniartartut tassaasariaqarput angallatillit, sakkullit, piniakkaminnut toqutsissutigisinnaasaminnik. Tassa akuerineqarsinnaasariaqartut taakkuusariaqarput. Allallu pingaartumik angallateqanngitsut, sakkoqanngitsut, isumaqarpunga akuersissumik pisariaqanngitsut. Qujanaq. Ja, illit? Uanga Lars Rasmussen. Una aamma kommuninut akisussaassusermik annerusumik tunisoqarnissaanut atillugu assersuutigilaarlara aasaq manna pisoq. Tassalu Nuuk Kommuniani umimmattassat 200 piassiissutigineqarput. Kisianni ima equngatigisumik agguaanneqarlutik 17 procentiinnaat piniartunut inuutissarsiutigalugu ima tutsinneqarlutik. Taamaattumik aamma tassuunakkut ima inuuniarneq aallaavigalugu aalisartut piniartullu inuutissarsiuteqartut illersorneqarnerunissaat kommunimi taamatut tunniussinermi aamma pinngitsuunngilluinnarluni paarinneqartariaqarpoq aamma illersorneqartariaqarluni. Qujanaq. Tassa Tinami oqallinneq ingerlateqqippaat. Kommuninngooq piareerput. Illit allamik oqarputit. Uanga isumaqanngilanga kommuni piareersimasut, iluaquserneqarnermik aqutsineq aamma malitseqartariaqarpoq qaammarsaanermik, ilinniartitaanermik, taanna massakkut kommunini amigaataavoq. Oqareernittut assersuutigiinnarlugu piniarnermut allagartaqartitsinermut tunngasoq annertunerusoq oqartussaaffik kommuni tunniunnikuugaluarparput, kisianni taanna uterteqqittariaqarsimavarput. Kommunimi agguaassisartut inatsisitigut piumasaqaat naammassinnaanngimmatik. Tamakkua tungaatigut kommuni sulisunik piginnaanngorsaaneq taanna peqqaartariaqarpoq annerusumik akisussaaneq kommuni tunniutissagutsigu. Sutigut tamatigut taanna atuuppoq. Kommunit qanoq annertutigisumik akisussaatinneqassappat siunissami piujuartitsinerlu taamaasiornikkut qulakkeerneqarsinnaavaa? Allaffissornermut akissaqartipparput, kommunit tamarmik immikkut biologeqassappaat. Uumasullu suuneri apeqqutaatinneqassappaat. Tullinnguupput taanna eqqartussallugu. Takoqqaassuarpulli aasiit Søren Stach Nielsen aamma Frans Sejersenit apeqqutinut qanoq isumaqarnersut. Soorunami una akornutaasinnaavoq aamma kommuneqarfiup nammineq, qanoq oqassuunga, piumasani imaluunniit atorfissaqartitani eqqarsaatigalugu imatut uani amerlatigivugut atuassagut aajukua imaluunniit atorsinnaasagut periarfissagut ima inertigipput. Eqqarsaatiginagu immaqa imaattoq kommune eqqaaniittoq, taakkua immaqa periarfissaat taamaalilluni ikilillugit. Kommuni imminut eqqarsaatigisinnaanngorpoq taamaalilluni allat puigorlugit. Sumiiffinni ataasiakkaani uumasut suut aqunneqarnissaannik kissaatigisat nalilerneqartariaqarpoq. Tamatumanilu alaatsinaattassaavoq isumalluutit takkussimaarallartartut pinerivut, tassalu assersuutigalugu appat. Imaluunniit isumalluutit uninngaavarnerusut, soorlu umimmaat pigutsigit sumiiffimmi aqutsinerup aaqqissuunneqarnissaanut periusissat assigiinngitsorujussuusussaapput. Aamma eqqumaffigisassaavoq isumalluutigisat ikiliartornissamut navianartorsiortitaanersut qassiunersullu. Atuisunut taakku aningaasaqarniarnikkut qanoq sunniuteqartarnersut atuisullu assigiinngiiaartut qassiunersut eqqarsaatigisassaavoq. Sumiiffimmi nammineerluni aqutsinerup timitaliivigineqarnissaa oqallisigissagaanni sorparujussuit ilanngussuuttariaqarput. Qularnanngitsumillu oqaatigineqarsinnaasoq tassa sumiiffimmi nammineerluni aqutsineq akisuujusoq, ajornakusoortuusoq, aporaaffissartaqaqisoq, suliassaqaqisoq aammalu sumiiffimmi piginnaanngorsarnissamik nassataqartussaasoq. Imaanngitsorlu sumiiffimmi nammineerluni aqutsinerup annertusinerinnaatigut sumiiffimmi soqutigisat kisiisa qitiutillugit aallunneqartariaqartut. Pingaarnerutitat ataatsimullu isiginiagassat pingaarnerit qimannaveersaagassaapput, aalajangiinerillu tunngavilersukkat uppernarsaasersukkatlu isumagisassaapput. Nuka. Kommunit aqutseqataalernerisigut annerusumik soqutigisaqatigiiffittut sutigut ilissinnut iluaqutaassagatippisiuk? Taamaattoqassagaluarpat? Taamaattaqassagaluarpoq una iluaqutissartara soorlu innuttaasut taavalu aamma politikerit akissuteqataanerallu piffinni ataasiakkaani. Tassani iluaqutissartaa. Akisussaaffik taanna ullumi ilisimaarineqannginnami, soqutigineqannginnami? Takuneqarsinnaavoq ullumikkut uneeqqutitsisaqartarallartillugu, taava akissutaaseqarusunngilaq. Politikerit akissutaarusunngillat. Innuttaasut akissutaarusunngillat. Taava sooq akissutaaffiit tamakkununnga tunniussagaat akissutaaffimmik ingerlatsisinnaanngippata. Leif, illit qanoq isumaqarpit tassunga apeqqut? Uteqqilaariaruk. Soqutigisaqaqatigiiffittut kommuni annerusumik oqartussaassuseqalissagaluarpata. Tassami taanna anguniagaannguatsiarpoq. Ilissinnut qanoq iluaqutaatigissava soqutigisaqaqatigiiffittut? Suna angussuisiuk? Soorunami aatsaannguaq oqallinnermi eqqaatsiagara, aamma Qiviaqqat uteqqilaassavara tassa uagut soqutigisaqarput ilaasortatta sineriassuarmi annertoorujussuarmi inissisimasut assigiinngitsutigullu inuuniarnikkut atugassarititaasut iluanni aalisartut piniartullu allallumi atuisut ilisimasaasa atorneqarnerisigut. Piumasasi aamma immaqa annerusumik apuunneqartarnissaat, eqqortinneqartarnissaallu kissaatigisinnaavisi? Tassami isumaqarpunga taamatut soorlu piniakkat pillugit arlaat, piniakkat arlaat maleruagassiortoqarpat kommunip iluani, taava maleruagassat taanna pilersinneqarsinnaavoq atuisut ilisimasaat tunngavigalugu. Taamaalillunilu atuisut akisussaaqataalissapput, taamaalilluni malikkuminarnerusut, Biologimmi ilisimasaat, allat ilisimasaat. Soorunami biologit ilisimasaat aamma qitiusumik isumaqarpunga aqutsiniarnermi tassani sinaakkutaasumik inissinneqarsinnaasut, soorlu massakkutuut. Kisianni taakku aallaaviullutik. Una tassami amerlasuutigut uani aqutsiniarnermi qitiusumi sinaakkutissat pereertarput. Soorlu assersuutigutsigu aatsaannguaq oqallisigisarput eqalunniarnermi ila aalisarnermut inatsit 1996-imeersoq taanna periarfissiivoq kommuninut. Taava sinaakkutissat tunngavissallu tassani inaarsarneqareertarput. Uani taamatut maleruaqqusanik pilersitsiniarnermi biologit annertunerusumik isumaat soorunami tunngavilersuutigineqarneq ajorput qitiusumik atorneqareertaramik. Akisussaaqataaneq uani isumaqarpunga annertuumik apeqqummiittoq tassa soorlu oqareersunga taamatut maleruagassiornermik piniartut tusarniarneqarlutik maleruagassatigut siunnersortitut atorneqarpata taava akisussaaqataaneq taanna annertooq. Imatut isumaqassaaq maleruagassat inatsisit malikkuminarnerusut pilersinneqarput. Sinaakkutissat pisariaqartutut isigivatit. Anniita, kommuni qanoq annertutigisumik oqartussaassuseqassappat, illit qanoq takorloorsinnaaviuk KANUKOKA-mi siulittaasut tulliattut? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq kommunit annertunerusumik maannarnik taakkununnga piniakkanik oqartussaalernissaat. Aamma unnuk manna ilaat oqaluttut taareerpaat tassa sineriassuarput soorunami angeqigami piniakkagullu assigiinngitsorpassuullutik, ilai qilalugartartut, ilai nannunniartartut allallu. Taamaattumik pingaaruteqarpoq nammineq piffinni assigiinngitsuni qanikkamikkit piniagassat taakkua inuussutitik, inuuniutitillu. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq kommunit namminneq taakkununnga aalajangeeqataasarnissaat. Qanoq immaqa illoqarfiit immaqa ataasiakkaarlutik, kommunit ataasiakkaarlutik pinngikkaluarlutik, kommunerpassuuvugut aamma suleqatigiit qanittariilluta. Soorlu assersuutigalugu Kujataani suleqatigiiffeqarpoq kommunini, uagut Qeqqani suleqatigiiffeqarpugut, Diskobugtimi suleqatigiit. Taakkua ataatsimoorluta suleqatigiinnitsigut immaqa taakkua piniagassat illersorlugit, taamaalilluta suleqatigiinnitsigut illersorsinnaassagaluarpagut aammalu aalajangeeqataaffigisarlugit, qanoq atsigisumik qaqugulu piniarneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Massakkut oqarsinnaavunga taamatut iliornitsigut aamma pitsaanerpaaq una angusassaavoq. Tamatta peqataagutta. Immaqa piniartut aalisartullu aamma kisiisa pinnagit aamma nerisaqartartut uagut inuinnaat. Aamma taakkununnga aalajangeeqataalluta misigisimassagutta. Soorunami aamma soqutigilissavarput piniarnerisa illersornissaat. Taannartaa isumaqarpunga annertuumik aamma pitsaaqutaassasoq. Tassa imaattoq, allaffissorneq annerusoq kissaatiginarpaa, kommunit eqikkarneqarnissaat massakkut eqqartorneqaraluttuinnarpoq. Allaffissornerunissaq kommunini takorloorneqarsinnaavoq, pilerumaartoq taamatut aqutsinermik annerusumik tigusinermik. Kisianni, ja, kisianni taamatut suliassinneqaraangat aammalu piumassuseqaraangat ila ajunngitsumik aaqqiinissaq taanna aporfiussanngilaq oqassalluta, nå ja, taanna allaffissorneruallaaqaaq tigussanngilarput. Taamatut eqqarsassanngilagut. Nammineq uagut kommunimi aaqqissuussissaagut taassuma tungaatigut qanoq ililluta pitsaanerpaaq anguniassallugu. Aaqqissuussinerit nutaat takorloorpigit pisariaqassasut imaluunniit pioreersut atorlugit, aqqutissat pioreersut atorlugit, taamatut kommuni annerusumik akisussaaffimmik tigusisinnaanerat takorloorpiuk? Soorunami aqqutissat ila pioreersut taakkua igiinnarsinnaanngilagut tunummut misilittakkagut, soorunami taakkua atorluassavagut. Aamma unnuk manna soorlu assersuutigalugu eqqaaneqartoq taanna piniartunut ila nakkutilliisoqartarneq kommunip ilaannaani atuuttoq. Ilai oqarput kommunit akisussaaffittaaq tigusinnaanngimmassuk sulitigumineqartut Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit. Kisianni isumaqarpunga taamatut akisussaaffimmik kommunit tamatta tigusissagutta. Aamma pingaaruteqarpoq nakkutilliisoqarnissarput amerlanerpaat tamarmik piniarnermik nakkutilliisoqarnissaa aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aammalu tassani kommunit akissaqarneri imaluunniit akissaqannginneri isumaqarpunga apeqqutaatinneqartariaqanngitsut. Ikiorneqartariaqarpoq akissaqanngikkunik qulaaninngaanniit oqarlutik akki aajukua piniarnermik nakkutilliisussat. Pulaartut isumaat atagu tusaalaariartigit. Qujanaq. Titus Egede, illit oqaasissaqarputit. Aap, tassa tapertaralugu piniartartuninngaanniit. Isumaqarluinnarpugut kommunit akisussaassusermik tunineqartariaqartut. Pissutigalugu inatsisiliortartuniit kommunit nalunnginnerusarpaat eqqamik uumasui suusut qanorlu piniarneqartarneri. Tamatumuunakkut isumalluarluta oqartariaqarpugut. Qanormi tassa massakkut ila oqaluuserineqarpoq allaffissorneq suliassat amerlasuut tassami tiguneqartussat. Tamakku isigalugit qanormi? Isumaqarluinnarpunga oqaaserineqareersut malillugit kommunit piareersimalluinnartut tamakkuninnga tigusinissaminnut. Taamaalilluni aamma uumasut suulluunniit illersorneqarnerat pitsaanerulissagaluarpoq. Ruth Heilmann. Ja, tassa ilumoorpoq, pisuussutip uumasussap eqqartorneqartarnerini ukiut kingullerni. Aamma kommunit akisussaaffimmik namminneq tigummerusunnera annertusigaluttuinnarpoq. Aamma qujanartumik piniarnermut nakkutilliisut aamma arfineq-pingasut pilersinneqarnikuummata aamma tassani iluaqutaavoq kommunit nammineerlutik peqataarususseqqarnerulernerat. Kommunimi tamanna akissaqartippaat? Soorunami akissaqartinneqartariaqarpoq aamma isumaqarpunga Namminersornerullutik Oqartussat tassani akisussaaffimmik aamma tigumminneqataapput. Aamma taamatut inatsisilioraanni soorunami aamma malitseqartariaqarpoq akissanik aningaasanillu. Taamaattumik pissusissamisoorpoq pisuussutip uumasullu taamatut inatsisiliorneqarneranni. aamma aningaasat malinnaatinneqarnissaat. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Finn Karlsen. Ja. Tassa siullermik immaqa oqaraanni qanoq nuannertigissagaluarpa kommunit tamavimmik biologinik peqarsinnaasuuppat, kisianni soorunami tamanna ajornarpoq. Kisianni tassa anniit isumaqatigiilluinnarpara ajornanngippat kommunit tamarmik imaluunniit kommunit qanitariit piniarnermik nakkutilliisunut pinngitsoornani peqartariaqarput. Tassami pappilissanik allattuinnarsinnaanngilagut assigiinnartakkanik maleruassiorluta nakkutilliisussanillu pilersitsinata. Taamaattumik uanga pingaartittorujussuuarput nakkutilliisut amerlanerusariaqarput, kommunit qanitariit imminut suleqatiginerisigut, soorlu uanga kommuni aggerfiit assersuutigeqattaarsinnaanera nuna tamaat angallavigisinnaasakka aamma angallaviginikuugakkit Qaqortoq Narsaq Kommunia. Imminut qanittuararsuaq taamaammat pisariaqarpoq. Suleqatigiiffigineqarsinnaasut taakku ataatsimoorullutik. Suleqatigiiffigineqassapput. Kisianni kommunit qanoq annertusimmik piginnaattaaffeqarsinnaanissaat eqqarsaatigalugu uanga isumaqarpunga annertungaatsiartorujussuuvoq piginnaaniartariaqartut nunap immaqaluunniit nammineerluni uumasuui eqqarsaatigalugit tamakkiisumik piginnaattaaffigisariaqarpaat kommunit. Kisianni makku allat ukiukkut aasakkullu takkuttartut assersuutigalugu appat takkuttarput ingerlaartartillu. Taakkua qitiusuminngaanniit immaqa malittarisassiuunneqarsinnaanera pitsaanerussaaq. Kisianni makkua nunap nammineerlutik uumasui piniakkat timmissallu eqaluillu assersuutigalugit kommunit nammineerlutik tamakkiisumik tamakkua aaqqissuussinermikkut killilersuiffigineqarnissaat eqqarsaatigalugit akisussaaffigisariaqarpaat. Qujanaq. Jens Napaattooq. Tassa pisussaaffik, akisussaaffillu taakku imminnut ataqatigiilluinnartussaapput taamatut siunnerfeqarnermi. Taamaattumik aamma uani eqqartuinitsinni pinaveersaartitsineq tassalu nakkutilliineq eqqarsaatigalugu aamma puigortariaqanngitsoq pingaaruteqartorujussuuvoq ilagivaat meeqqat atuarfiat. Meeqqat atuarfinninngaanniit maannakkut avatangiisit tunniussinnaasaat pillugit paasitsiniaaneq ilinniartitsineq ingerlanneqartariaqarpoq sukumiisumik. Taamaattumik taakku kinguaat avatangiisitsinni nammineq pilersornerput annertunerusumik nungusaataanngitsumik piniarneq toqqammavigalugu ilisimarinninnerullutik alloriaqqissinnaanissaat eqqarsaatigalugu. Uani kommunit isumaqarpunga aatsaannguaq oqarnini utaqqeqqissinnaanngitsoq tassalu peqqutigivarput assigiinngitsunik toqqammavilersorsinnaavagut nunarput isorartoqqisut eqqarsaatigalugu. Aamma uumasut oqaatigereerikkatillu assigiinngitsitaartut eqqarsaatigalugit. Assersuut taaginnarsinnaavara nunaqarpugut uagut Kalaallit Nunaanni nunamik eqqissisimasitami annerpaartaani nunarsuarmi peqarluta. Kia taanna kikkut nakkutigivaat, kikkut atorluarpaat takornariaqarnikkut allatigullu. Assersuut taanna taaneqaannarsinnaavoq. Taanna Ittoqqortoormiit kommunianinngaanniit nakkutilliineq akisussaaneq tigurusupparput. Soorunami kisianni aamma taanna akissaa nassartariaqassaaq. Taavalu Iqalunnut assersuutissattut tunngasoq assersuutigeqqiinnassuara appannut tunngagaluarpat, puisinut tunngagaluarpat aamma taakku siunissami eqqartorneqartut ilagilermassuk. Arfernut assigiinngitsunut piniarneqarsinnaasunut tunngasoq eqqaassagutsigit. Taava maleruaqqusatigut piumasaqaateqartoqartariaqarpoq ukiuni tallimakkaartuni nutarterisoqartassasoq. Nalunngilarput nunarput kiatsikkiartorpoq avatangiisit sunnerneqarneratigut aamma Iqaloqarfiit ilaat panertarput, kuukkunnaarlutik Iqalunnut sunniuttarput. Taamaattumik piniarnerinnarmut tunngasuunngillat, taamaattumik kommuneqarfinni pinngitsoorneqarsinnaagallit inuit avatangiisimik tassani atugaqartut, tamatigut biologit nunarput isorartoqimmat angalaffigiuaannarsinnaanngimmassuk. Taamaattumik akisussaaneq pisussaaffik nassaqatigiilluta taakku siunissami siunnerfigisariaqartassat pingaarnerit ilagivaat. Taava Marianne Jensen. Tassa avatangiisinut pinngortitamullu pisortaqarfimmik maluginiarparput, aamma soorlu oqaatigineqareersoq. Nammineq pinngortitani piujuaannartitsineq tunngavigalugu aqutsinermut qinnuteqaatit arlariit takkuttarput, soorlu amerliartortutut massakkut isikkoqarlutik. Taamaattumik isumaqarpunga oqaatigineqartoq una assorujussuaq pingaaruteqartoq. Tassa kommunit siornatigullu periarfissaqarnikuupput. Aamma massakkut inatsisip nutaap minnerunngitsumik annerusumillu aamma periarfissippaa. Tassani kommunit piumassusaat namminneq aamma assorujussuaq apeqqutaanikuuvoq aamma suli apeqqutaavoq. Uanilu pingaaruteqarluinnartutut aamma isumaqarfigivara imatut qitiusuminngaanniit aamma naalakkersuinermi pisortaqarfimmi sulisuusugut nalunngilarput Naalakkersuisut pingaartikkaat kommunit annertunerusumik oqartussaaqataasinnaanerat aamma makkunuunatsigut. Tassalu kisianni uani aamma pingaartuuvoq asuli imatut tunniussipaluinnarnani aana tassa akisussaaffik takanna ingeriullugu tassa ilissi piniarsiuk pinngitsaaliissutitut. Oqaloqatigiinneq kommunit qitiusumillu taanna pisariaqarpoq. Aammalu misilittakkat qitiusumik aqutsinermi aammalu kommunini. Taakkua aamma oqaloqatigiissutigalugit ingerlareersut ingiinnarnagit. Isumaqarpunga taamatut ilisimasat imminnut avitseqatigiiffigalugit pigaanni piumasaqaqatigiillunilu aammalu piumassuseqaqatigiilluni periarfissaqarluassasoq. Qujanaq, taava Agathe Fontain. Ja, allaffissorneq eqqarsaatigalugu ullumikkut allaffissornermik ingerlatsisoqareerpoq, kommunip iliani pisussaaffimmini suliaqareerput assigiinngitsutsigut, taava taanna soorunami ingerlaannassaaq. Aamma pingaaruteqarpoq, kommuniulluunniit akisussaaffik annertunerusoq tunniunneqaraluaruni Namminersornerullutik Oqartussat kommunillu qanimut aamma suleqatigiittuaannartussaapput, taavalu imminnut aamma tapersersoqatigiillutik. Taava piniarnermik nakkutilliisoqarneq eqqarsaatigaanni aamma piniarnermik nakkutilliisut kisumik isumalluutigisussaanngillat. Piniarnermik nakkutilliisut piniartut aamma suleqatigissavaat qanimut, aamma piniartut nakkutilliiqataasinnaapput, taamaalillutillu imminnut akaaqqatigiillutik, pitsaasumik piniagassat assigiinngitsut ingerlanneqarnerat anguneqarsinnaalluni taamaasilluni. Ja, qujanaq. Taava Jensine Berthelsen. Qujanaq, tassa imaat soqutiginartorujussuuvoq ilaa una, inuiattut soqutigisagut eqqartorpagut, ataatsimoorullugu soqutigisagut aamma avammut kiinnerutigisartakkagut, ima paarilluartigivagut, uagut uumasuutigut, ima atorluartigivagut, inuiattut soqutigivarput nungusaataanngitsumik atussagigut. Taavalu akisussaaffimmi annerusumik aamma kommunit saniatigut aamma tunerusullugit, qitiusuminngaanniit aqutsineq qimakkusullugu. Ataqatigiissaarneqartariaqarpoq, uanga isumaqarpunga oqartoqarsinnaanngitsoq imaassaaq, kommuni imaassapput, Namminersornerullutik Oqartussat imaassapput. Avissaartikkuminaattorujussuuvoq, pinngitsooratik kommuni akisussaassuseqarneruleraluarunilluunniit qitiusumi nakkutilliineq isumaqarpunga ingerlanneqartariaqartoq uumasut nungusaataanngitsumik atorluarneqarnissaa eqqarsaatigalugit nungutinneqarnissaminnut aarlerinartorsiortut uumasut pillugit ataatsimoorussamik, ataqatigiissaakkamillu pinngitsoorsinnaanngilagut, malittarisassaliornissatsinnut illersorniarlugit uumasut taakkua. Illuatungaanili soorlu assersuutigiinnarlugu ukiuni kingullerni tassami qeqqani pingaartumik tuttorpassuaninnikuuvoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu Sisimiut Kommunia nammineerluni pisassiinissamut apeqqut suliarisinnaassanngilaa Nuup Maniitsup tuttorpassuaqarfimmi. Ila tamakkua ataqatigiissaarneqartariaqarput kisianni mianersuuttariaqassavarput una inuiattut soqutigisagut aammalu inuianni immikkoortut ataasiakkaat soqutigisagut immikkoortikkusukkaluarutsigilluunniit ataqatigiissaarineq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Ja, qujanaq, taava ingerlaqqissaagut. Qanormaa? Jonas Tobiassen. Aatsaannguaq Peter Inge Davidsen oqaasia tapersersuullugu una. Peter aatsaannguaq oqaasia taanna piniarnermut allagartat pillugit. Ila umiatsiaqarneq allallu aquutaaleqarneq taakkua. Taava assut torraavoq oqaasia. Oqallissaqqittuuvoq aamma assut. Peter oqaaserisaa aatsaannguaq. Soorlu eqqarsaatigigaanni aatsaannguaq tamakkua piniarnermut imaattut. Soorlu tuttunniartoqartarpoq Europaminngaanniit tikittut. Tupernut nassarlutik. Angallat akileriarlugit soorlu Nuuk eqqarsaatigigutsigu. Niutittarput. Ila taanna nakkutigineqanngillat, aviisini Sermitsiakkut takuneq-ajorpugut tamakkua. Tamakku aamma nakkutigineqalernerusariaqarput. Taamaattorpassuaqarpoq Nuummi. Soorlu tuttut quttoraanni pujoorillutik nassiussuisut, annissuisorpassuit eqqartorneqanngitsorujussuusarput tamakkua. Taava tapertaralugu piniartartut aamma soorlu tassanngaanneersuuvugut Tittulu. Aalisartut piniartullu suleqatigiinnerusariaqarpugut tamatta iluamik aamma ilaasortaanngitsorpassuit kajumissartariaqarpugut taakkuulluta kattunnissarput ataatsimoortilluta tassa taanna. Qujanaq. Rutsi. Tassa pingaartorujussuuvoq aamma oqaatigineqarpoq innuttaasut tamarmik peqataanissaat. Aamma tassani piniartut, soorlu Anniit aamma nammineq inuinnaat aamma uumassusillu pisuussutitta illersorneqarnissaat taanna eqqarsaatigalugu pingaartorujussuuvoq tamakkiisumik aamma atuarfinni, ilinniarfinni assigiinngitsunilu pisuussutit avatangiiserpullu illersorneqarnissaat pillugu paasitsiniaanerup ingerlanneqarnissaa. Taanna soorlu massakkut Tulugaq ingerlasussaavoq 2004 aggustimilu tassa naammassisussaalluni. Kisianni isumaqarnarpoq massakkut inatsit taama annertutigisoq suliarisarput Inatsisartuni. Taanna paasitsiniaassutigineqartariaqartoq aamma innuttaasunut taamatut assingusumik aamma iliuuseqarnikkut. Qanormi kommunit oqartussaanerulerpata kommunini akisuallaassanngilat, tassami massakkut oqaluuserineqaleruttorpoq sulisoqarnikkut aningaasaqarnikkullu atorluaanerunissaq siunertaralugu kommunit suleqatigiinnerulernissaat anguniarneqassasoq. Tassa taanna pingaaruteqarpoq, taamatut peqatigiinnikkut aamma soorunami aningaasat agguaqatigiillugit aamma pissarsiarineqarsinnaapput, soorlu suleqatigiinnikkut. Taamaattumik taanna isumaqarpunga ernummatigisariaqanngilaq. Tamatta piumassuseqarpugut aamma oqallittut maani piumassuseqarput, avatangiiseq piumassuseqarpoq, innuttaasut aamma piumassuseqarput, pinngortitap aammalu uumasut pisuussutitta illersorneqarnissaannik. Taamaattumik suliassaq pingaarutilik isumaqarpunga KANUKOKA aamma peqataalluni aallartinnissaq taanna kisimi qularnanngitsumik tullinnguuppoq. Aa, pillugu. Qanormaa? Rigmor Thorup Høegh. Tassa una oqaatigineqartartoq allaffissornikkut akisunissaa. Una allaffissornikkut assigiissaariniarnermi oqaatigineqartartoq massakkut sipaarniarluni. Tassa aningaasanik aqutsinermut, akileraarutinik aqutsinermut, allanullu illunut sananermut aqutsinermi sipaarniarluni sammiveqarnerusarpoq immaqa tamakkua sipaarniutit. Tassa kommunini taamatut piujuaannartitsiniarnissamut, sunniuteqarniarnissamut akisussaaffimmik tunniussiniarnermi pisariaqarluinnarpoq. Tassa ilaqutariissutsikkut piujuaannartitsiniarnissaq tassani pingaartuummat. Soorlu aatsaat oqaatigineqartoq. Kommunini akisussaaffinni tunniunneqarpat taava immaqa atuarfeqarfinni atuartunut piujuaannartitsinissaq ilinniartitsissutigalugu atorneqarsinnaammat. Aamma una puigussannginnatsigu turistit avataaninngaanniit tikittussat. Aamma qanoq oqartarpat. Piujuaannartitsinissamut aamma sakkulersornissaat tikinniariarpata aamma piareersarfigineqarnissaq. Sapernannginnerussooq aamma kommuninut arlaatigut tassunga sammisumik akisussaamik tunniussisoqartuuppat. Aap, tassa oqallinneq Tinami ingerlateqqippaa. Ja. Qanoq ilissi oqaaseqarfigerusuppisigit oqaatigineqartut? Nuka? Siullermik politikerit maani kisikkakka amerlalaartorujussuupput Inatsisartuni ilaasortat. Ilaajaasa oqalippoq tamarmik biologeqalerniarlik, biologeqalerniarlik. Aajuna qulaarneqartariaqartoq. Inatsisinik allanillu siunnersuuteqaraat biologit politikerit akerlerluinnaannik aalajangiisarput. Taava sooq biologeqatsigigut? Politikerit tamakkua biologinik, biologit siunnersuutaannik malinninniaraluartut. Asuli oqaatsinik kusanarsaariseqassanngilaq maani. Politikerinik eqeertariaqalersoq maanna. Unnummut aatsaat taama erseqqaartigisumik tusarpugut nipimik, tusarnertigisumik Anniita oqarpoq. Tamatta akissaaqataariarta. Politikerit inuinnaallu. Taanna politikerit aamma paasisariaqaligaat. Leif. Uanga isumaqarpunga amerlasuutigut biologit siunnersuisarnerat, tassami naalakkersuisunut siunnersuisuummata. Taanna amerlasuutigut biologit isumaat malillugu aamma pisarpoq. Unali eqqaamasariaqarpoq tassa nalunngilarput Tassa qanoq paasillugu biologit isumaat? Tassa biologit siunnersuutaat amerlasuutigut naalakkersuisut malittarpaat. Soorlu raajanut assersuutigigaanni tuttunut, amerlassusiliinermut pisassanik tamakkununnga. Biologit isumaqarusunneq ajoramik paasissutissat. Tassami qitiusumik, misissuinerit tunngavigalugit. Aqutsinermi biologit atorneqartorujussuupput. Kisianni nunarput tamaat isigalugu assersuutigissaanni saarulliit nutungassuteqartut ilisimatusarnerit killeqartorujussuupput pissutigalugu pinngortitaleriffiup aningaasaqarniarnera kangerluni saarullinnik misissuinissamut inissaqanngimmat. Taamaattumik immaqa siunissami eqqartorneqarsinnaavoq kommunit imaluunniit regionit, soorlu Kujataa immaqa assersuutigalugu Kujataa kommuni atorfinitsitsisinnaasut biologimik namminneq atugassaminnik assigiinngitsutigut. Immaqa kangerluni saarulleqassuseq misissorlugu imaluunniit alla, tassami Uumassusillit assigiinngitsut ilisimatusarfigineqarneri killilerujussuupput maannamut. Pissutigalugu Pinngortitaleriffiup nunarput tamaat isigalugu piniakkallu tamaasa, aalisakkallu tamaasa pillugit ilisimatusarnerat killeqartorujussuugaluarpoq. Anniita? Naatsumik. Ila, uanga takorluunngilara tamaavissuaq biologeqassasugut. Aamma taanna akissaqartinneqarunanngilaq. Kisianni taanna uanga taava ila nunap immikkoortuini assigiinngitsunik suleqatigiilluta nammineq uagut tassani piniagassat qanoq ililluta aqunneqarnissaat taanna suleqatigiiffigisinnaagutigu soorunami alloriarneq assorujussuaq annertuumik angussavarput. Taava atuartut imaluunniit atuarfik eqqaaneqarmat uanga assut isumaqatigivara, aamma nammineq uanga inuttut isumalluartorujussuuvunga, nuannareqigakku uanga aatsaat taama ukiuni kingullerni ila uumasunik pinngortitamik taama oqallitsigilerpugut, siornatigut taamaaliorneq ajoraluarpugut. Taamaattumik uanga nammineerlunga inuttut isumalluarpunga immaqa siunissarput eqqarsaatigalugu aamma pingaartumik meerartagut tassani peqataatissinnaasuugutigit aallaqqaataaninngaanniit pinngortitami inuuneq suunukua uagut nerisarigut qanoq isumaqarpa imaluunniit piniapilukkutsigit ila tamakkutorunnaarsinnaanissatsinnik allaat kinguneqarsinnaasumik. Taamaattumik taanna uagut nammineq kommunitsinni Nuuk Kommunia massakkut eqqaalaarpara KANUKOKA sinnerlugu maaniikkaluarlugu. Taanna pinngortitamik siunnersortimik peqarneq ila. Taanna kommunini tamanit pigineqarsinnaavoq. Aamma imaat ilisimatoorsuusariaqanngilaq, ilisimatoortagut tassaapput piniartut ila. Utoqqaat paasisimasanik ulikkaartut meeqqanik ilinniartitsisinnaapput taamatut pinngortitami siunnersortitut. Taakkua atorluartariaqarpagut aamma siunissami. Tassami. Aqqalu, naatsunnguamik. Tassa politikerit Nuka Klimaanut nuannarisaat piniassallugit oqaaseqarfigilaarniarlugu tassa isumaqarpunga taamatut ullumikkut oqarsinnaanera killeqartorujussuusoq pissutigalugu inatsit nutaaq pilersissimasarput, ippassaanitsiaannannguaq Inatsisartuni akuersissutigineqartoq takuat ullumikkut avatangiisit pillugit inatsisit arfineq-marluk attuumassuteqarfigai. Taassuma kinguneranik nalunaarutit 29 sananeqartussaapput. Taamaattumik una pissutsit piviusut eqqarsaatigilaarutigit. Tamatta immitsinnut atorfissaqarpugut, aamma timmiaq, aamma allaagaluarpataluunniit, kisianni KNAPK piniartullu saneqqunneqarsinnaanngillat taakkua inuuniuteqarmata. Aammalu uagut avatangiisit pillugit tamatta inuit inuuvugut. Killormuunngitsoq ila. Inuit aamma makkua iluaqutissagut iluamik paarinngikkutsigu soorunami taava avatangiisit sequmilluinnarutsigit nammineq pisussavagut taavalu dinosaurit malillugit. Taamaattumik tamatta sissuernissarput aap iluaqutigisariaqarpagut kisianni aamma avatangiisit aamma illersortariaqarpagut taakkua imminnut ataqatigiittariaqarput kulturitta toqqamavitoqai aamma uterfigitsiarutsigit immaqa aamma tassani siunissami paasisassanik amerlasuunik ulikkaaraluarpugut. Ja, qujanaq Aqqalu. Naggasiinialissaagut tassa Eqikkaassussaaq Parnannguaq nuisinnaaguni tunuaniit. Ja, tassa oqallinnermi unnuk manna kommunit uumassusilinnik aqutseqataanerulernissaat pillugu oqallinnermi piareersimanersut apeqquserneqarpoq, nammineq piumassuseqartariaqarnerat oqaatigineqarpoq. Aammalu aningaasatigut aaqqiivigineqartariaqarnerat immaqaluunniit malinnaatinneqartariaqarnerat oqaatigineqarluni. Tassa kisianni oqallinneq tamaanga naanngilaq, aqagu oqallinneq nangeqqinneqassaaq raatiukkut 10-niit ulloqeqqata tungaanut, oqalliseqataarusukkuit apeqqutissaqaruit 321711-mut sianersinnaavutit. Aap, tulukkamilu tulliani aallakaatitsissaagut decembarip 28-ani. Tassanilu sammineqassallutik qilalukkat qernertat. Unnummut qujanaq tamassinnut, juullisiorluarniarisilu.